Hello everyone, once again welcome back to my YouTube channel. Aji ami khan logote discuss kuribole mon ja topic toh ase gallbladder stone. Moi khan hospital te jai time te, pet khan bikai kena hospital te jai time te ketia ultrasound lobo, etu time te gallbladder stone detect kurina. Otherwise, bishi bhag toh tai laga symptom toh eman najane. Moi khan dukh pai kena jai time te duri toh etu gallbladder stone toh ki ase etu janibo karne, first of all, moi khan etu gallbladder etu laga olop jankari lobo. Etu anatomy te saishe koile toh gallbladder toh ki ase koile, tai la anatomic position toh ase, etu moi khan laga liver na, kolija laga olop niche te thake, aro pancreas laga olop opor te thake na, aro moi khan etu duodenum na, etu laga olop opor aro side phale locate kurina thake, tai la anatomic position toh gallbladder laga na, etu eneka ase. In short, moi khan la etu right side rib cage la olop niche phale etu gallbladder organ toh thakibo. Aro etu gallbladder toh ki ase koile toh, it is also called storage organ. Kile koile toh, etu liver te moi khan kolija te bile toh banai, aro etu toh it is stored na, etu gallbladder te bile toh store kure. Etu karne etu gallbladder ke bi storage organ eneka bi koi. To the function of this gallbladder toh ase as a storage organ na, bile etu kuntu liver te banai, etu gallbladder te through the help of hepatic duct na, etu liver pra hepatic duct kurina ekta ahe, duct ekta, to tate pra etu gallbladder te gusi, to through the help of cystic duct, to etu gallbladder te store kure. Etu karne etu gallbladder ke storage organ bi kore, aro etu ki kuribole karne store kore koile toh, moi khan kha lua kha fats na, specially etu from our diets, moi khan kha lua te etu fat khan break down kuri dina through the help of this duct, through the help of this bile na, etu bile pra moi khan la fat, moi khan ki khai kha lua na, etu khan dissolve kuri de, aro etu hi nohoi na vitamin, kha lua pra fat soluble vitamins like vitamin A, D, E, K1, K2, etu khan, etu fat soluble vitamin khan bi extract kuri de. Etu karne this bile is very important na, aro etu tu it's stored in gallbladder. Aro ketia etu, aro etu hi nohoi na, like, bishi small organ ekta hi ase, say, 50 ml nishina hi etu content kuribole pare na, etu kile mane bishi horu ekta ase, but it is a very important organ na. To etu gallbladder pra enaka bile salts concentration khan nohoile bi fat soluble vitamins extraction te enaka modot kurina ahe. Acha, to moi khan ketia etu stone kobo, gallbladder stone, it is also called cholelithiasis, enaka bi koi na. Chole means bile, lithiasis means etu stone na. To etu ketia gallbladder te stone form kure, etu ke cholelithiasis enaka koi. To etu kinaka kurina etu pathor tu form kure? Etu gallbladder te stone tu composition tu ki ki ase aro type kiman ase koile tu, basically duita type ase, cholesterol stone and pigment stone. Also we call bilirubin enaka bi koi na, because main principal component tu ase bilirubin na pigment stone te. Aro moi khan etu cholesterol stone first type wala tu ki pra causes tu ulai ase koile tu increased intake of biliary cholesterol na, moi khan kha lua te cholesterol content laga bishi khaile bi, aro obesity na, bishi mostu hoi ja due to bishi intake kuri tel khan, fats thaka khan na, etu ekta ase. Diabetes time te bi enaka ulai, diabetes khan bi form kuribole high chance ase gallbladder stone tu. Aro etu hi nohoi kena during pregnancy na, maiki khan etu kile mane estrogen high kurina etu bile acid tu decrease kuri dina, and then because of which etu cholesterol tu, bile tu komti hoa karne cholesterol tu etu breakdown kuribole short hoi jai kena etu pra bi cholesterol stone tu form kuri. Etu hi nohoi kena, like, cirrhosis khan na, liver pra bile tu banai tu hoile bi ketia liver problem khan ulabo, for example, cirrhosis of liver, nohoile bi hepatitis, enaka alag liver bimar alag alag hoishe koile tu bile pra etu bile tu produce nokuribo, ena hoina etu gallbladder te bi etu bile tu komti ahibo. Etu karne cholesterol tu etu breakdown kuribole komti hoi jai. So this is also one factor, etu cholesterol stone form kura tu enaka alag alag thake. To etu specially maiki khan na, aro mota aro maiki tu, maiki khan highest thake. Fair complexion, fertile, aro etu family history enaka bi ahe na. To etu female khan te highest thake, male is to female ratio tu saishe koile na enaka thake. Aro etu koa nishina hereditary bi thake, family history pra ahishe koile chances ase apuni khan bi thakibo na, apuni khan la offspring khan thakile tu enaka bi ase. Etu cholesterol stone tu enaka mode of, enaka pra olai. Aro moikhan ketia pigment stone tu etu sabo bilirubin laga tu mostly moikhan etu tu E. coli infection khan nishina nohoishe koile bi etu round worm infestation na pet bitor te, nohoile bi etu biliary infection etu khan pra olai de. Aro etu moikhan pigment stone tu increase of unconjugated bilirubin na, etu pigment ekta ase, etu pra bi olai de. Aro chronic hemolysis anemia na, anemia etu khan pra bi enaka pigment stone tu form kore gallbladder te. Fair complexion aro fatty na, olop mostu khan aro female, mostly maiki khan olai. Aro etu hi nohoi kena family na F, last F, etu F charta etu yad kuribo lage. Mostly etu khan logote gallbladder stone tu happen kore. To etu koa nishina family history bi check kuribo lage. To moikhan etu types of gallbladder stone koina aise. To moikhan etia symptoms te jabo. Koa nishina 80% nishina to asymptomatic thake na, symptoms nathake. Kile mane etu stone tu overnight te form kura la nohoi. Hoile bi over the years, kunuba tu 10 years, 20 years, 5 years na aste aste pra jama kuri kena ula laga ekta ase. Etu karne ami khan symptom tu alag ta nachini hoile bi ketia pet bikhai kena ahibo, etu time te moikhan hospital te jai kena etu ultrasound khan loi time te he etu gallbladder stone tu diagnose kore. Etu karne kunuba symptom thake na etu pathor thaka la tu, to etu khan symptoms tu kinaka kurina ahe koile tu, ketia apuni gallbladder stone thakibo, pet bikhabo na, stomach cramps khan thakibo, aro etu hi nohoi kena pain on the right rib cage phale na, yate right side phale pain ahibo, and sometimes this pain is also referred back moikhan la etu right shoulder te bi bikhai kena ahibo. Etu kile right shoulder te bikhai koile because of a nerve called phrenic nerve kurina ase. Etu because of that etu para referred pain ahibo na yate na. Ketiaba tu nausea, vomiting na, enaka khan ahi thakibo, aro headache, aro etu hi nina whole of your right sided na, etu neck phale bi radiate kuribo, pain tu na refer kuribo, right sided matha phale nohoile bi kula phale, enaka shoulder phale, enaka sometimes etu whole apuni la etu right hand phale enaka bikhai kena radiate kurina jabo. Khan thakishe koile apuni neglect nakuribo lage, hospital te jaldi jai kena doctor khan etu sai dibo lage na. Pain tu sometimes like evening hours khan te when you have too much, etu beyond capacity, bishi overfull stomach na, bishi khaishe, napara kena ena khaishe koile bi rati te etu enaka cause kuri de. Sob huni kena aise, to etia treatment te sabo, homeopathy la dawai te, etu gallstone karne ki ki dawai bhal ase koile to, chelidonium, mother tincture te pabo, etu moikhan ketia liver te any problem, cirrhosis khan, hepatitis khan thakishe koile to, etu bile tu age te koa nishina bile para form nakore, bile para nabanai, to ketia bile para nabanabo, ami khan gallbladder te bi through cystic duct jabole komti hoi jai, aro ketia bile komti hobo, etu fats breakdown, dissolve kuribole weak hoi jai na. Etu karne etu chelidonium tu etu khan nishina condition, liver tonic nishina ekta ase na. Etu liver te bishi bhal para madad kuri, aro etu para ami khan etu stone kuntu form kurishe gallbladder te obstruction de na, etu time te moikhan bishi bikhai kena ahi tu na, pet te severe aching pain thaka tu, etu ketiaba pathor tu cystic duct te tu gallbladder la opor te na, etu duct ase koa tu cystic duct khan te phasi kena thakile bi etu khan para bi moikhan bishi pain tu ahi tu, to ketia etu moikhan etu chelidonium tu enaka laga karne bishi bhal dawai ase, liver te madad kuri, etu para bhal para ami khan bile tu produce kuri kena etu stone form kuribole thaka para rukhai de. To etu dawai bhal ekta ase. Etu nina moikhan China officinalis kurina 200 CH potency te bi de na, because especially etu gallstone etu pain tu usually bedtime, ghumabole time khan te ahi thake. Ketia moikhan heavy meal khabo evening te, etu time te meal khai na digest bhal para nokuri kena etu thik etu, kile mane moikhan bishi fats khai kena consume kurina ase, etu bhal para breakdown nokuri na ena hoina moikhan lay down kura time te etu para bikhai kena ahe. To etu China officinalis tu moikhan we give it in the form of drops te ahe. To etu moikhan 200 potency te usually use kuri in the form of liquid na tongue te de. To etu para bishi bhal para ami khan etu break kuribole help kure. Aru etu hi nohoi na Cholesterinum biochemic tablet ekta ase, 3X tablet te moikhan ahe etu, moikhan two tablets twice daily eneka de, because etu para moikhan etu form kurina thaka tu bi etu diminish kuri dibole karne, etu breakdown kuri dibole karne etu combination drop ekta, tablet ekta te ahe na. Etu nishina moikhan aru alag sarsaparilla khan nishina eneka thuja khan eneka alag alag ase. Apuni la complaint, apuni la symptom hisab te apuni la homeopath para most similar medicine select kurina dibo. Etu karne to take care of your health. Prevention is better than cure koa nishina. Dukh pai kena ghao ulai kena tu last moment te tu pilabole ulai jai. So olop thaki time te para apuni etu treat kurina ahi thakishe koile tu apuni etu you may save an organ from removing na. So etu karne etu ekta vestigial organ nohoi gallbladder tu, but it has its own function. To etu karne para thaki hoile bi ami khan organ tu sob thakai bhal ase. So apuni olop problem ase koile tu apuni you have to be smart enough na, jai kena nijor ke time and again check kuri thakile bishi safe hobo. Take care.